jual. Terus ayo lagi, dikit lagi. Masih 200 meter lagi. Trekking guys, trekking. Jalan lagi guys, 300 meter dari parkiran. Ada lagi 300 meter kita menyusuri persawahan. Camp Rapo. Kita ada di Sungai Pribadi.
biasanya mah. Ini Ya, ada ada dulu. 17. Kapasitas berapa mobil nih? Ini kalau datang lagi 19. Hmm, Kalau datang lagi ini 18. sampai 20 ya maksimal? Enggak. Romannya mas. Parkiran. Kalau ini kan banyak kan rombongan nih. Guys, jalurnya kita dari parkiran trek, ini parkirannya daerah sini, parkiran Jaya. Nah, kita trekking lagi ke sana kurang lebih 300 meter. Tapi di sini ada porter juga sih. Terserah mau ngasih berapa, pantasnya lah. Jadi terus sana terbelok. Sebenarnya posisinya ada di sana. Parkiran dari situ. Jalan lewat sana. Terus turunan. Kita melewati beberapa camping ground, dilewati Nusantara Camp, baru Tresna Jaya Camp, sana bawah dan terus sana di bawah. Ketika diketiri guys, turun ke bawah guys. Menyeberangi sungai kecil, posisinya ada di sana dan ke sini terus bawah. Gunung Salak arah ke Cidahu. Lihat. Allah. Cidahu Camping Ground. Berarti Camp Nusantara. Tidak guys, ini Camp Nusantara lewat sini, lalu terus ke Tresna Jaya lewat ke arah kanan ya, berarti nanti sebelah sini kita ada pintu gerbang utamanya. Di sini ada gerbang. Lanjut, hati-hati jalanannya yang menyempit, kiri jurang kanan sungai kecil. Lanjut lagi. Ini dia akhirnya sampai kita ke Tresna Jaya Kembang Lit. Tresna Jaya Camp Kembang Lit. Ini dia. Oh guys, ini dia lokasinya. Tapi kita dibilangin ini buat apa?
Gua dong. Juga lupa kalau jalan sih dia. Nah, nah, jagoannya makan habis. Wah, nambah nggak? Main apa kamu? Soalnya Apa? tuh Tiktak tuh. Mau cara mainnya? Kirain. Nggak bisa. KDR lagi. Dua, tiga. Itu kamu nanti. Gimana tuh? KDR lagi nih mah. Kalau terus nih. Dadakan. Itunya deh. Ini lagi. Bedanya. Bakal diangkat langsung. Jadi udah banyak bunda. Ini guys makannya Satu. Ayo, ini dia.
guys, tanpa medis.